Fy enw yw Laura Thomas, rwyf un Gastell-Nedd gemwaith o Gastell-Nedd ac enillais Gastell-Nedd a defnwyd gan Brifysgol Caerdydd i ddylunio Coron Eisteddfod Genedlaethol 2018. Rwyf i bob amser wedi bod yn awyddus i ddylunio Coron ac mae'n cael cyfle i wneud hynny'n anrhydded mawr. Mae cynllun fy ngoron yn adlewyrchu ethos orloesol Prifysgol Caerdydd drwy defnyddio deunyddiau cynaladwy sy'n ddrychu ddatblygiadau technolegol modern. Rwyf yn mwynhau gweithio gyda dau deunydd, arian a phren. Drwy defnyddio argannau pren yn y dyluniad, mae'r goron yn adlewyrchu'r cyflawniadau parhaus mewn technolegau cynaliadwy yn ardal Caerdydd. Bydd y goron hefyd yn dangos ffurfiau strwythurol a geometric unigryw sy'n adlewyrchu graffin a'r ymchwil weithredol i led grisialau yn yr ysgol gemydd ym Prifysgol Caerdydd. Rwyf i wedi ymgorffori nifer o dechnegau yng nghreadigaeth y goron. Y brif un y byddaf ei defnyddio yn y gwaith yw menosod argainau yn yr arian. Rwyf i wedi defnyddio dechneg hon mewn casgliad o emwaith. Yr enw arni yw gwaith parce. Mae'n cymryd oriau lawer i greu'r goron, yn enwedig gan fod nifer o dechnegau cael eu defnyddio. Byddaf gennyf ymdeimlad mawr o gyflawniad pan fyddaf fi'n gweld y coron yn cael ei chyflwyno i'r enillydd. Pan fydd y coron i'n digwydd, byddaf fi'n dweud wrth fy hunan allai ddim credu mae fi greodd hwnna. Mae perthynas yr Eisteddfod a'r ddinas yn mynd yn ôl ganrif a mwy na hynny. Y tro cyntaf i'r Eisteddfod Genedlaethol ddod i Gaerdydd oedd yn ôl yn 1883 ac yn yr un flwyddyn yn union fe sefydlwyd Prifysgol Caerdydd. Mae'r Brifysgol a'r Eisteddfod fel petai yng Nghaerdydd yn rhannu penblwydd. Fel y gwyddwch chi, mae'n siŵr mae'r goron yn cael ei chyflwyno mewn seremoni ar y dydd Llun yn yr Eisteddfod, dan ofal yr archdderwydd. A mae'r seremoni wrth gwrs yn gyffroes iawn, does neb yn gwybod pwy sydd wedi ennill. Mae yna enwau barddol wrth gwrs, hyd yn oed pan mae'r cyhoeddiad, da ni ddim yn gwybod pwy sydd wedi ennill. Hyd nes, da ni'n gweld y bardd buddigol yn codi ar ei thraed neu ar ei draed a'r goleuadau yn dangos i'r byd pwy sydd wedi ennill. Felly mae'r Coron yn un o uchafbwyntiau yr Eisteddfod bob blwyddyn. Y tro dwytha i'r Eisteddfod fod yng Nghaerdydd oedd yn y flwyddyn 2008. Ac oedd hynny'n briodol iawn oherwydd oedd hi'n dathlu 125 o flynyddoedd o hanes y brifysgol ac wrth gwrs 125 o flynyddoedd ers ymweliad cyntaf y Eisteddfod. Roedd y brifysgol yn falch iawn bryd hynny allu noddi'r goron hefyd i ddangos i chysylltiadau hir dymor gyda'r Eisteddfod. Ac yn sicr yn y blynyddoedd diwethaf mae'r brifysgol wedi bod yn rhan o'r twf mewn Cymreictod yr hyder newydd sydd yn y Gymraeg yn y ddinas. Mae'r Gymraeg i'w chlywed llawer iawn yn fwy nag oedd un y gorffennol yn credig, mae ei gweld yn fwy amlwg hefyd. Felly mae'n deimlad o hyder newydd ac o gyfleoedd newydd i'r Gymraeg wrth i ni symud ymlaen. Felly mae dod â'r Brifysgol a'r Eisteddfod at ei gilydd unwaith eto yn briodol iawn iawn.